Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakalai terik mentau nailar arzakat kendai, kisan teli kirat kibana kathan siang, ha Riboy District, kila esnok tilang hapok kawai kesenjong, dak bat House dan ru dak Joint Action Committee. Hagani kesenjok kirat kibalai dan benta kikenthom, ya karat Mayong, Raj Makdo, Raj Amjong, Raj Lumpon, bat karat Sakra. Bat kejing tau kini kirat, ya ke Joint Action Committee, kadai halor kejing syak takti, wayu samla ubana kasnong ampreng hakibar jela. Kani kejing syak takti uniu samla kelaja, ha ka arhu pratrek jong unai tong mentahi usnam arjar kerkendai. Bat kibreu kibalale ya kini kekam, kibasyong basa ha refugee koloni, keberan Raj Amjong. Ya kani ke JSC lathau hadien ke jingelang pajba ke balalum da UMDC ke Mawati constituency ubat Charles Marngar ke balalong hakani ke juk kesngi hagasnong siang rengkat ke jingwan kersanlang degi pajba ki balami renti na borok santeli kiran kentop ikiling do ki basan ki doloi kinong ilam snong bat kinong ilam seng balang bakentop ya kaseng all Tiwa Student Union bat ke Tiwa Youth Association. Hadin belatau ikini kekenhon, kene kesenjok kelapan paru, ya kesenjam bakan sasim, nang ni syakman, bat kata kalong, bakan selej ujor da ke ijahar sekipulen, halor kejingsya, syok usamla hakibar jela, bat banet ujoru ya kene kekam, syadu menteri rang bak kejela ukondrat kesangma. Kejing ikran kali kesengi ngisungkaman bakalong sukses. Bat pi kejing ikran mendaga sengi, kidon artli kebenta kibeng ikran. Bat kebenta kebanengkong hi kebangi ya peliu jengmut hangni kalong ban penklan ya kini ki boy lalung ke jongi sini ya kajing yelong kawai kajing eteli kenang bagi ni kajing ja ki baja ki buan banja kini kumbalong kini singi keladap kinom jasu ikai ke bangi lairai menta hangni kalong bag banengkong kalong bag ngiladap bantung ya ke Joint Action Committee. Joint Action Committee jong kisan telikirat ke bangi khot ya ka Joint Action Committee MLAMS ke bamot Mayong Lumpun Amjong Makdo batka Sakra kini gede kisantli kirai ban ngilada ban tungi gene ke Joint Action Committee Presiden jongka udah uba Monsing Agra atau sekretari udah uba Albat Dilar pad Assistant Secretary udah Mapuyah te ngilada ban tungi gene ke Joint Action Committee ban ngila rairo ba ngindon gawe ke Joint Petition kini ke Joint Petition ngin tho chau Chief Minister ngin ai kopi chau Chief Secretary jongka sarkar jela ban ngin ai kopi ru syaga Deputy Commissioner jongka Riboy District na kamenta ke immediate inquiry ban ke inquiry kalong haki babun ki liang kebankong ya ke jingdon kini ki refugees sakete ke jaka panbari kabara ke bade ke jaka ke puta ban kabalai kadai bengin pet ya karkom syong ke jongki lese kilaban syong palat yoput ubana kaliang jong ke district council lagi por ke bamachuan du snam kar kendai spa repoi kala ai ni jaka seki ban syong